Zebiću, koji je ovo znak? Zašto je to vezano? Za Mercedes? Aha, dobro. Da vidimo. Rotacija je opasna. Zato što treba dati drugačiji sistem obrade, jer on je ovako cijelo izgubio. Vidiš, trebamo zadati format na narodu drugačiji. Kužiš, jer onaj bio treba ostati gore, a on je što to. Radio me cilj ja. To je jedna faza malo. To ćemo gledati malo pa to. Zločnice pa će napraviti. Gotovo.